his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day. Tikulandireni pano pati yankule na Ambuye. Lero ndila Mulungu la 22 pachaka, imene ili pa 28 August 2022. Ndipo mawu atoyamba achokera mu buku la Mphunzitsi mutu 3 ndime ya 17 mpaka 19, kuyambiraso 28 mpaka 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Susan Kapasule kuchokera ku Lunta Television. Mawu achiwiri achokera mkalata kwa Aheberi mutu 12 ndime ya 18 mpaka 19, kenaka 22 mpaka 24. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Jacqueline Saidi kuchokera ku Lunta Television. Ndipo utenga wabwino uchokere mu utenga wabwino monga adalembera Luka woyera mutu 14 ndime ya 1, enaka ndime ya 7 kulekeza 14. Ndipo amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr David Niwagaba, achipani cha Montfort Missionaries, a director a Lunta Television. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Mphunzitsi. Mphunzitsi mutu 3 ndime ya 17 kulekeza 19, kuzapitirizaso ndime ya 28 kulekeza 29. Mwana wanga, ukhale odekha pa zonse zimene umachita, ndipo anthu okomera Ambuye adzakukonda. Ngati ndiwe otchuka kwambiri, udzichepetse. Ukatero udzapeza kuyanja pamaso pa Ambuye. Pali anthu ambiri otchuka ndi amphamvu, koma Ambuye amaulula zinsinsi zawo kwa anthu odzichepetsa. Tsoka likagwera onyada, palibe mankhwala, pakuti kuyipa kumakhala kutazika mizu mwa iye. Munthu wochenjera amalingalira bwino fanizo. Munthu wanzeru amafunitsitsa kukhala ndi makutu atcheru. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu amkalata kwa Aheberi. Aheberi 12 ndime ya 18 kulekeza 19, kuzayambiraso ndime ya 22 kulekeza 24. Inu simudachite monga Aisraeli aja amene adafika ku chinthu chimene adatha kuchikhudza, ndiye kuti ku phiri la Sinai lija linali loyaka moto, la mdima wabii, la mphepo ya mkuntho, limene panali kulira kwa lipenga, ndiponso kumveka kwa mawu. Anthu atamva mawuwo adapempha kuti asawamvenso konse, koma inu mwafika ku phiri la Ziyoni, ndiponso ku mzinda wa Mulungu wamoyo, ndiye kuti Yerusalemu wakumwamba, mmene muli angelo osawerengeka. Mwafika ku chikondwerero kumene kwasonkhana ana oyamba a Mulungu, amene mayina awo adalembedwa kumwamba. Mwafika kwa Mulungu, mweruzi wa anthu onse, ndiponso kwa mizimu ya anthu olungama, amene Mulungu wawasandutsa angwiro kwenikweni. Mwafika kwa Yesu, Nkhoswe yokonza za chipangano chatsopano, ndiponso mwafika ku magazi okhetsedwa, amene akutilonjeza zinthu zabwino koposa mmene magazi a Abele ankachitira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Luka woyera.
Luka mutu 14 ndime ya 1 kenaka ndime ya 7 kulekeza 14. Pa tsiku lina la sabata Yesu ankadya kwa mkulu wina wangulu la Afarisi, ndipo Afarisi anzake ankampenyetsetsa. Yesu adaona kuti anthu amene adaitanidwa kuzadya nawo ankazisankhira malo aulemu. Tsono adawafera fanizo nati, wina akakuitana ku phwando la ukwati, usamakhala pa malo aulemu ayi, chifukwa mwina kapena adaitananso wina waulemu kuposa iwe. Ndiye iye uja amene adaitana awiri nonsenu nkukuwuzani kuti pepani patsani awa malowa. Apo iweyo uzachita manyazi pokhala pa malo otsika. Koma akakuitana kakale pa malo otsika kuti amene adakuitana uja azakuze kuti bwenzi langa dzakale pa malo aulemu pano. Apo uzalandira ulemu pamaso pa onse amene ali nawo podyera. Paja aliyense wozikuza azamuchepetsa, ndipo aliyense wozichepetsa azamkuza. Yesu adawuzanso Mfarisi uja amene adamuitana kuzakudya naye kuti, ukamakonza chakudya chamasana kapena chamadzulo, usamaitana abwenzi ako kapena abale ako kapena afuko lako kapena anzako achuma, chifukwa mwina iwonso azakuitanako, motero uzalandiriratu mphotho yako. Koma iwe ukamakonza phwando uziitana apwazi, otsimpika, opunduka ndi akhungu. Apo uzakhala wodala chifukwa iwo alibe kanthu koti azakubwezera. Mulungu ndiye azakubwezera pamene anthu olungama azauka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Ndikulandireni pano patilankhule na Ambuye. Ndipo lero la Mulungu mene tamvera la 22 pachaka, lero ndi pa 28 August 2022 limene lili la Mulungu. Ndipo pamawu amene tawamva ndifuna titengepo maphunziro awiri ndi bonus lesson imodzi. Ndipo phunziro loyamba limene ndikulitengapo ndi ili: the wiser the man, the humbler they become. Munthu wanzeru amakhala wozichepetsa. Ndikamva mawu oyamba amene akuchokera m'buku la Mphunzitsi chapter 3. Ndi phunziro limene ndikulitengapo: mwana wanga ukhale wodeka pa zonse zimene umachita, ndipo anthu okomera Ambuye azakukonda. The wiser the man, the humbler they become. Ndikamayenda tsiku ndi tsiku, sikuti kuzikutumulako nkumene kundipatse anthu kuti azindilemekeza. Actually, ukakakamiza anthu kuti azikulemekeza sakulemekezayi. Koma ukazitenga mwaulemu nkuwelemekeza anthu ena, chimakhala chosavuta kuti nawonso akulemekezeni andilemekeze. Timati tili ndi mwambi muchiyankhulo chakwathu. Timati amakagafuvire nyineka ayeyanjurira bana. Muchichewa tingati kwa banja limene lili gwedere kaya ndingatero kapena losakala bwino, bambo wapa nyumba amazipanga introduce kwa wana. Simukudziwa kuti ndine bambo wanu. Amakhala kuti akudziwa ndikali. Ndiye kuti pena pake sizikuyenda. Our lesson again is the wiser the man, the humbler they become. Ndikamayenda kapena ukamayenda uone munthu amene wakwera taxi akukanika kulipira akufuna kuwakumbutsa a driver ndi conductor
chimene iye ali. Kodi mukundidziwa ine? Mundiyang'ane bwinobwino. Chimene akupempha lipirani chifukwa mwakwera nawo. Ayenera kukayika mafutaso. Hayi, muzindipasa ulemu ine ndine munthu wankulu kubasi. The wiser the man, the humbler they become. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: dignity that is people based ends, and it ends quickly. Dignity that originates from within never ends, and this keeps one humble. Ulemu umene umangochokera kwa anthu umatha, koma ulemu umene ukuchokera mwa ine sumatha. Ndipo ndimakhalabe wofatsa chifukwa ulemuwo ukuchokera mkati mwa ine. Mutenga wabwino Ambuye Yesu akuwapasa fanizo mene amaonera anthu amabwera ambiri amafuna kuti akale pamalo aulemu ndi mipando ya ulemu. Akuwachenjeza anthu nu khalani odzichepetsa chifukwa mwina angaza kuchitizeni manyazi nkutenga pamalo aja amene munayimapo ngati ulemu kukutsitsani kukuyikani pamalo ena. Don't be proud. I don't be proud. Munthu amene ali wokwaniritsidwa mu mtima mwake zimakhala zosavuta. Kaya wafika pamalo aja akhala pena paliponse chifukwa kukhala pa mpando wakutsogolo sikuti chikusintha munthu. Ndi anthu angokuona kuti wakhalapo ndiye ukachoka apopo unaza kudya nzomwezo. Ulendo ndi omwewo umene dignity that is people based ends quickly. Dignity that originates from within never ends, and this keeps one humble. Tikazifusa tayang'anani mapresidents amene analipo, at least mukwadziwa. Ena amaliza maenda ndi chigulu chambiri magalimoto angapo. President uja wata angoenda yeka kugwiranso shopping basket yeka. Ine father ndipunzirepo phunziro. Apapa Francis atiphunzitsa zambiri pa nkhani ya kudzichepetsa. Pamene amali ali ndi mphamvu zawono akaenda kuti wina amulandire chikwama chake ndi nyamulandeka. Pamene anapita ku dziko lina ena madabo akuyendera kagalimoto anayenera kuti akale. When one has discovered that dignity is not in the vehicle but it's within the person, then one comes to understand and live a life humbler. Dignity that is people-based ends quickly. Dignity that originates from within never ends, and this keeps one humble. Mulungu akupaseni zaulere ndi kundipasa zaulere kumakumbukira nkulingalira tsiku ndi tsiku ndipo ndikhale wodzichepetsa koposa dzulo. Munali ndine Fr David Niwagaba, pakamera panali Felix Misomali. Ambuye akudaliseni ndi kundidalitsa, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Shalom. Lord, my